Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sama-sama kita hormati dan kita muliakan Bapak Kadus Dusun Kalimuntung Dua, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh anak-anak, bapak-bapak, ibu-ibu, singkatnya hadirin wal hadirat rahimani wa iyyakumullah. Sebelum lanjut, silaq ngiring sampai rasa syukur kepada Side Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq penting tiang pun bersami nikmat, yang pengisi nikmat serta yang bertahu barang-barang beribadah, bertakarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sama-sama melepaskan kalimat hamdalah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan setelah temap nikmat serta tetepun teberupa hidayah atau petunjuk, adin saq nikmat-nikmat saq terima, adin saq kena atau solah atau kado. Salawat dan salam tiang lupa endah. Kita junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad. Sebagai guru tiang pelungguh sami, sebagai guru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku ya tetutus leq dunia, adik saq jares guru. Adik saq jares guru. Yang secara ndeq langsung Rasulullah itu adalah guru secara ndeq langsung. Mari kita sama-sama membaca sholawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan sebab sholawat sekarang akan sekali lagu ikhlas. Mudah-mudahan sebab itu ia ampun termasuk dari umat sama syafaatul kubra atau syafaatul uzma lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, pengajian pertama siang ini, pengajian siang ini yang oneq-oneq. Konten lagu tao hafal, tao jawab, iya solah. Konten lain pengajian terus sampai jam 10 telak, saya jam, baru sampai jam 9. Ya pun cukup sekonten lagu hafal, mau tao gawe hidup kehidupan sehari-hari. Mau insya Allah endah dunia sia-sia pegawean. Soal apa kesebutan di dalam kitab Qutul Qulub aran, "Ya'tikumud dunya ka amalil akhirah." Yang tetebing perkara dunia seto maraq entat saq gawe perkara akhirat. Lamun genem gawe perkara akhirat, perkara dunia milu. Dakaq jende lueq lalo yaq bau perkara dunia, laguq berkah seto penting. Ya'tikumud dunya ka amalil akhirah. Yang tetebing perkara dunia seto berembe tat genem gawe perkara akhirat. Mau termasuklah pengajian, hadiri majelis taklim, hadiri majelis zikir, ento termasuk perkara akhirat. Malam sien pun nyengket gawe perkara akhirat. Dakaq anjir saya bahas adalah fikih. Nah, kitab saya kadu adalah kitab Al-Asrarun Nabawiyah fi Ikhtisar Al-Azkar An-Nawawiyah, karya dari Imam Al-Faqih Al-Qadhi Al-Allamah Muhammad bin Umar bin Al-Mubarak Asy-Syafi'i, aran pengarang. Mudah-mudahan tetau khatam ya lemaq, lemaq lamun khatam pada-pada bekarah, mudah-mudahan. Nah, laguq siq tebal kitab ya. Laguq yang pun lemaq untuk awal-awal pada itu yang pecat sekecil soal itu sekedar mukadimah apa yang persiap seniman sembahyang. Lemaq hingga selesai yang pertama bab sembahyang langsung. Soal bab pertama. Laguq malam saq nani yang bahas adalah mukaddimah ileq kitab sia. Al-muqaddimatu saq yaq bahas malam saq nani adalah fi ikhlasin niyati wal a'mali. Laguq sendeqman te tame Bapak Ibu, perkenalan dulu tipaq kitab sia. Kitab ya kitab fikih, laguq ileq dalem kitab fikih sia araq amalan-amalan saq penting endah yaq gawe, araq doe-doe endah. Lamun misalne nyengket yaq begorok atau ape, motor ndeq tao momot, kuawe ndeq tao momot, jaran ndeq tao momot bembeq, araq doe nani saq momot. Lamun tulis tao, ndeq loncat tipaq tu adim saq ajis nyul-nyul. Tentu lain milih nol metode beli. Ya pun adeng-adeng. Nah, ni bahas tentang berembe care gawe niat, ape niat lamun tiang beribadah, kance adeq saq tao ikhlas di dalam beribadah. Adeq saq tao ikhlas, berembe karan ikhlas ileq sembahyang, ikhlas dan nyengket gawe ibadah, besedekah atau ape jagaan ibadah saq tao, adeq saq tao ikhlas, kance kenaq niat. Ie yaq bahas ileq malam saq nani, mauq lemaq piran. Soal siq yaq kadu sekeq kitab, Bapak Ibu. Mauq terus mudah-mudahan tetau hafal. Mudah-mudahan saq tao gawe. Pada lamun sebulan sekali, dakaq ndeq jaoq lalo jaran. Jaoq jaran memang, laguq mudah-mudahan tetau hafal. Tao melekat ileq pikiran saq tao itu penting. Al-ilmu fis sudur wala fis sutur. Ilmu itu ada di dalam diri kita, dalam jiwa kita. Ileq pikiran kita ilmu saq tao dakaq ndeq maluan ndeq tebuka. Al-ilmu fis sudur, niat tao ilmu saq tao. Ileq pegawean etolah saq teparan aran ilmu saq tao, ye hasil. Al-muqaddimatu fi ikhlasin niyati wal a'mali. Pendahuluan yaitu tentang ikhlas di dalam berniat, kance ikhlas saq nyengket gawe ibadah, saq berembe aran ikhlas itu. Berembe care berniat saq nyengket beribadah. Qala Allahu Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Sai-sai saq mili bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, kire-kire mele bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu? Bepire umur saq paling toaq nani? Saq paling toaq saq nani pire umur? Araq saq 80. Wah, 80 muah ibadah, 80 taun ibadah. Laguq ndeq muah bedait kance sai saq tao beribadah. Mauq insyaallah lamun mele bedait kance saq tao ibadah ento, Bapak Ibu. Sai-sai saq mele bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, ape yaq gawe? Falya'mal amalan shaliha. Gawe pegawean-pegawean saq solah. Gawe pegawean-pegawean saq solah. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Mauq jerah peduaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jerah syirik. Jerah balik bedoe Tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal Tuhan tete, Bapak Ibu, adalah saq paling pencemburu oleh Tuhan tete. Ya pun lamun berniat doang gawe ibadah lain niat. Lain dia bahas. Lamun pokokne ane saq solah niat tuan. Wa qala al ulama, ay inna Innallaha subhanahu la yaqbalu minal amali illa ma kana salihan khalisan. Ulama mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala la yaqbalu minal amali, ndeq yaq teterima amal ibadah atau amal saq yaq teterima isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa ma kana salihan khalisan, kecuali amal-amal saq soleh, amal-amal saq solah, kance khalisan, kance ikhlas tegaweq. Sekarang ikhlas tegaweq sembahyang, ikhlas. Pegawean sembahyang itu solah napa baik? Solah. Ikhlas. Ikhlas. Lamun wah pegawean solah, mauq ikhlas, teterima wah amal saq tegaweq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, ulama mengatakan, was-salihu, saq mbe saq teparan aran pegawean amal saq soleh. Ma wafaqa sunnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pegawean-pegawean saq sesuai kance ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ampun, lamun araq ajaran Islam ndeq saq sesuai kance ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jarah cobaq-cobaqan begawean. Soal kembe yang lelah gawean leq dunie, mauq lemaq yang tegediq leq bale akhirat. Soal ndeq ie aran amal soleh. Saq teparan amal soleh adalah amalan saq bersandar atau saq jari rujukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, saq mbe saq teparan aran amalan saq ndeq soleh. Bace Al-Quran, solah ape ndeq? Solah bace Al-Quran. Laguq yang bace Al-Quran saq nyeken dengan nine-nine haid, saq nyeken ibu-ibu haid, solah ape ndeq bace Al-Quran jari? Ndeq. Laguq nani misal, nani nyeken haid, solah bace Al-Quran, bace Al-Quran, ndeq teterima amal saq. Ya ampun, saq teparan amal soleh adalah amalan saq sesuai kance ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, lamun dengan nine nyeken haid, jarah bace Al-Quran. Oh, lamun dengan nine saq nyeken nipas, jarah bace Al-Quran. Mereka bisa laguq miling doang, aku dakaq haid, dakaq nipas, miling doang bace Al-Quran. Pegawean solah masih Al-Quran. Burung jari pegawean saq solah, lamun gaweq ndeq salaq taoq. Contoh saq lain, ngaji. Solah ape ndeq? Solah ngaji. Laguq nani iliq samping kanan araq dengan tedem. Mule waktu dengan tedem laguq. Ndeq nyeken waktu tedem, tedem. Nyeken waktu dengan tedem. Misal jam 3, jam 2, misal, waktu dengan tedem itu. Mauq mik kadu misal, dengan nyeken tedem. Nyeken ngaji, mauq terus terganggu dengan saq tedem ya, burung jari ngaji te solah. Dose jari kembe ya, soal mengganggu dengan saq lain. Kita contoh-contoh, wong mular tenang rumah kuala ni. Berarti wong mular mikir, wong. Mular mikir lain. Sibuk ya, gawe waktu. Lalu mancing. Atau kalian amal soleh, pegawean saq sesuai ini ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misal Nabi araq ajaran kene, taoq tamat sembahyang. Tamat sembahyang, wah dengah ajaran kene tamat sembahyang. Wah, wah dengah, dengah, sampai wah dengah ajaran dengah, dengah ada. Araq kene tamat sembahyang. Dulu kene tamat sembahyang. Wah, dengan saq laeq-laeq sembahyang nani juan zaman sembahyang nani tu. Wah, tamat wah sembahyang. Itu ndeq sesuai kance ajaran Nabi. Kire-kire yang turut kenapa ndeq ajaran barang mereka? Jarah turut. Hah? Lah, sampai doang itu laguq ndeq malem ini kita bahas. Yang sampai lemaq ini pembahasan, berembe care takbiratul ihram, saq nyeken sudah, saq lueq kance, yang bahas selapuq. Laguq balik ndeq malem ini, yang sampai bab lemaq. pada naon tempat berbicara itu, pada hadir cara. Jadi aku lebaran saya lemaq aku bisa pada datang. Ada orang dari penting. Wal khalisu sambil aran ikhlas, sambil aran pegawai seikhlas itu. Ma btughiya bihi wajhullahi azza wa jal. Saq nike gawe amal ibadah pegawai solah, niat itu adalah mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak semata-mata niat kan sembahyang ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, wah aran niat ikhlas. Nani yang sembahyang nani adik sama pujian dengan satu kul itu. Yang tu niat niat, niat niat ada sama ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia ikhlas pada itu. Laguq lamun berniat laguq. Araq niat-niat saq kanggo. Saq pertame, saq paling solahan adalah mengharapkan ridho Allah. Itu saq paling solahan. Saq kedue, mengharapkan ganjaran atau balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adik sama pahale. Sengaje sembahyang adik sama pahale. Kanggo napa ndeq? Kanggo berniat para mereka. Saq ketelu adalah mengharapkan surga. Sengaje sembahyang adik saq lemaq tame surga, kanggo eto pun solah. Niat saq barbar eto, ye saq teparan aran ikhlas gawe ibadah. Nggih. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Rawahul Bukhari wa Muslim, muttafaqun alaih. Pegawean itu tergantung iliq niat. Pegawean amal seto tergantung iliq niat. Baik itu pekerjaan dunia, amalan dunia, atau maraqan bekelor, maraqan daus misalnya. Pokok selapuq pegawean-pegawean itu tergantung iliq niat. Niat yang terserioq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal, contoh, yaq bekelor, muq berniat dan bekelor sengaje bekelor adik saq araq balung sembahyang. Langsung bekelor itu terhitung ibadah. Mauq pahale bekelor. Laguq misal, sekedar bekelor wah ndaq niat. Sekedar bekelor, nyapah menyapah wah. Makan siang, makan siang, makan malam, makan malam. Ndeq mauq pahale. Laguq lamun berniat kene sengaje bekelor ya adin araq balung ke lalo panu. Adin saq lalo panu itu motor araq isin belanje biji jaring. Mauq pahale. Sengaje ndarus adik saq seger lalo ibadah mauq pahale ndarus. Laguq lamun sekedar ndarus kembe siq panas berane mau ndarus kok. Eh, mauq pahale. Kembe ndarus siq tekus wah. Baru memang pahale. Laguq kembe ndarus sengaje adik saq siriq kuat ibadah. Atau adin saq araq balung ke ibadah. Adin araq balung ke gawe kebaikan, kebaikan, daus ataupun maham tepahale terhitung ibadah. Yang penting ini Bapak Ibu, lamun miaq gawe apa-apa itu, berniat solah-solah. Yang bekelor berniat, ya Allah, yang bekelor niat itu di hati tau. Tanggung saq nyekem bekelor, mulan bekelor langsung niat sengaje bekelor adik saq mauq ridho ya Allah. Apa jaga ulun berniat pokok saq araq tentang akhirat. Sengaje bekelor adik saq mauq surge, kanggo nendahan. Gara-gara bekelor mauq surge, kanggo pokok solah-solah ni niat. Lamun niat, lamun niat itu yang mauq ridho Neneq gawe amal ibadah, yang mauq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun berniat gawe ibadah adin saq tame surge, iya am tame surge. Lamun berniat adin saq mauq pahale, mauq pahale itu. Laguq lamun berniat adin saq mauq dunie, iya am mauq dunie itu endah. Laguq ndeq mauq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya nani, ya, ndaus. harus adeq saq kena ganteng sekejap, lueq dengan nine nyakit misalnya niat. Harus adeq lueq dengan nyakit tipaq side, laguq ndeq mampu ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun dah harus berniat adeq bisa mampu ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, bin jeneng ganteng ini bersih minta lueq dengan belinya. Serius. Ah, itu pada. Pokok ape-ape nike tiang gawe, adeq saq bai saq selipan niat pegawean saq solah. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال، قلت يا رسول الله، أوصني. Muaz bin Jabal, wah bebase tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, أوصني, beng wasiat. Nasihati ke ya Rasulullah. Mau ape wasiat atau nasihat Rasulullah, Bapak Ibu? أخلص دينك يكفك العمل القليل. Solah-solah betam niat ibadah. Ikhlas gawe ibadah, ikhlas gawe dunie, ikhlas gawe ape-ape itu, ikhlas dan mau terus يكفيك العمل القليل. Takaq hanya sekecil pegawean amal ibadah melakukan ikhlas, solah itu. Ya ampun, Bapak Ibu, araq cerite dengan Badui. Enggak-enggaan wah nie mun gawe ape-ape saq wajib, ndeq wah sembahyang duha, ndeq wah sembahyang tahajud. Pokok enggak mun gawe puase pun saq nike Ramadan doang te puase. Sembahyang saq lime, wah, saq lime waktu itu doang sembahyang. Ape saq wajib-wajib mun gawe, saq sunat ndeq wah gawe. Mau terus cerite awal aja meriah cerite. Rasulullah waktu itu nyeken khutbah, nyeken khutbah Rasulullah. Datang dengan Badui, dengan Badui atau dengan pedalaman, dengan Badui. Datang dengan terus nganjeng nyeken Rasulullah khutbah. Ya Rasulullah, متى الساعة؟ Ya Rasulullah, piran ya kiamat itu ya Rasulullah? Dan beketuan. Sahabat-sahabat saq lain kebal lalo dengan ie beketuan tentang kiamat. Ape jaq mun gawe dengan ie? Main bulan. Anu bukan dengan Badui ya, Bapak Ibu, ndeq bersih. Aja nang cepet kaping wane. Ajak-ajak cara berpakaian ni. Lamun kadu imamah pokok melenet-lenet wae lulu. Digaya dengan Badui itu. Mau terus متى الساعة ya Rasulullah? Piran dia kiamat itu? Mau teketuan si Rasulullah, فما أعددت لها. Ape mempersiapan yang pemban lalu beketuan tentang piran kiamat? Mau ape jawaban dengan Badui ya? Ya. Ya Rasulullah, edaq mau persiapan kecuali enggak mau gawe amalan saq wajib, mau terus mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, mau mencintai menah. Enggak modal kita yang beban beketuan tentang akhirat, piran ya kiamat itu. Mau ape jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? أنت مع من أحببت. Lemaq ele kiamat yang bareng kace dengan-dengan sai saq mencintai. Lamun cinta tipaq Rasulullah, lemaq le akhirat dan kace Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun, lamun misal saq nike mele dunie sai mencintai Ronaldo misal, lemaq bareng kace Ronaldo. Ayo model soal. أنت مع من أحببت, engkau akan bersama sai-sai saq mencintai saq nike mele dunie. Mencintai dengan toaqan, lemaq ele akhirat dan bareng kace dengan toaqan. Mencintai anak bije jaran, lemaq ele akhirat yang bareng kace bije jaran sebenarnya. Nah, ne lamun cintai Blackpink misal, mana Blackpink? Ada mana aku itu bingung contoh. Artis Amerika mencintai misal, lemaq bareng kace artis Amerika itu, mbe kalah sendiri yang tu. Entah meneraka ni, entah milu lalu turut terbetul. Yang penilik nani cintai dengan-dengan saq sekira-kira yang tama surga. Cintai Rasulullah, cintai guru-guru kita, cintai bapak-bapak masyayikh, cintai ulama-ulama, cintai mereka. Soal isi sebab itu, ie kace lemaq ele akhirat. Lamun cintai Rasulullah, Bapak Ibu, aman wah dunie akhirat. Lamun cintai Rasulullah. Contoh yang baik, lamun bersalawat atau ingat kepada Allah, ya tenang pikiran. Contoh, nani coba tarik napas, kadu erong, ape bahasa halus erong? Hidung. Coba tarik napas, kadu erong. Coba tarik napas, kadu erong. Nah, terus lamun saq nyeken menghembuskan napas atau nyeken napas. Muq Allah, beleq ati. Tarik napas, muq terus nike bersyukur itu Allah, beleq ati. Muq coba. Pasti yang beridah tenang itu. Ah, satu, dua, tiga, coba. Adeng-adeng kan berembuk. Saya ke langsung bohong kita bulat. Wah, coba. Sandeqman ndeq, berarti ndeqman coba. Pokok lamun dengan gelisah atau apa, ayo coba anggotane. Hah? Iya. Ah, iya. Ya, apa lamun susah, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun nyakan susah, inget Allah, tenang semua. Lelah pikir kepeng, utang dan penuh, inget Allah, tenang semua. Lalu sahur kita beda. Pikir-pikir utang, tenang, udah beli sahur utang. Jadi, iya. Tenang, makku kebekain tu bakat. Oh. Lalu jelas tenang-tenang, lalu terus tambah dengan makku tadi bareng-bareng bekain tu bakat. Ayo, mana? Bikin lazim ya, apa nak? Balik dulu lah, gitu ya. Ah. Yakfikal amalul qalil, bahkan sekecil amalan, bahkan sekecil amal ibadah, sekecil pegawean lamun ikhlas. Ye nggih solah, dait lueq amal ibadah lamun ndeq ikhlas. Terpaksa. Wa an Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jalla la yaqbalu minal amali illa ma kana lahu khalisan wa mabtughiya bihi wajhuhu." Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin jayyidin. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, bersabda, "Innallaha azza wa jalla," bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "la yaqbalu minal amali," ndeq yaq teterima amal-amal seto, "illa ma kana lahu khalisan," lamun ndeq ikhlas beramal ibadah, ndeq yaq teterima amal ibadah. Wa btughiya bihi wajhuhu. Saq teparan aran ikhlas itu adalah mengharapkan ridho Allah, mengharapkan ganjaran dari Allah, dan mengharapkan surga. Iya, saq teparan aran ikhlas. Saq terakhir, saq terakhir. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, wah bersabda, "Iza jama'allahul awwalina wal akhirin yaumal qiyamah liyaumin la raiba fihi, nada munadi." Lemaq eleq jelo kiamat, eleq yaumil akhir. Ndeq yaumil akhir. Lemaq eleq jelo kiamat. Leq padang mahsyar lemaq, yaumil qiyamah. Nada munadi. Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memanggil yang ngempuh lemaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man kana asyraka fi amalihi ahadan." Sai-sai saq gaweq wah laeq saq tekene leq dunie, gaweq amal ibadah monden sebab karena aku. Sengajen ibadah adin saq tesanjung isiq dengan. Sengajen ibadah adin saq lueq kepeng. Sengajen lalo merajah sekolah lalo tipaq solatiyah, adin saq kerang tetundang misal. Pade endah. Misal, seandai aku bai nyeke kaq lalo berangkat tipaq solatiyah laeq seniat sengaje kaq lalo berangkat tipaq solatiyah, adin saq lueq dengan undang. Lueq dengan undang, laguq ndeqman ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku pun lemaq, ya, termasuk eleq dengan saq tetempuh eleq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai saq gaweq amal ibadah, ndeq ikhlas karena aku, falyatlub tsawabahu min indih. Mepite pahale ento eleq dengan-dengan sai saq memiatan ento. Misal, sembahyang adin saq tesanjung isiq dengan. Wah 5 taun ie doang purun, muq terus bepilih ne misal. Muq terus datang tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, Bin ye pahale sembahyang saq 5 taun laeq. Wah, laeq sembahyang 5 taun, mun bin ye pahale. Mun ye base Allah Subhanahu wa Taala lemaq Bapak Ibu, pite pahale meto iliq dengan sai saq niatan laeq. Ya ampun, adin saq lamun beramal, adin saq lamun ibadah, adin saq solah-solah ni niat. Niat. Adin saq niat eto bang riden Allah Subhanahu wa Taala, adin saq nyeket gawe amal ibadah eto, adin saq mauq pahale, adin saq mauq tame surga. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mauq riden Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mauq pahale side Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan endah tiang pelungguh sami lemaq tame surga, bidadari saq masuk surga Firdausil A'la bersama para anbiya dan orang-orang soleh. Amin ya rabbal alamin. Mogaan lemaq telanjut kembali soal nani wantaq jam 9. Hah? 7 menit. Setengah jam. Anu dia apa? Tausiah tutup. Lamun deman tanya jawab, kena tanya jawab. Nah, mau model tanya jawab siap. Lamun tao jawab, tao jawab, jawab, pemilu maraq saq nani. Laguq misal ndeq kuat dengan atau ndeq kuat endangan tentang pertanyaan yang pemite lemaq ini kejawab. Ye model. Apa? PR. PR. Adin ndeq maraq tak tukul, tukul leq julu maraq meriah selapuq perkare ndeq, Bapak. Ndeq. Araq saq ndeqman naon endah. Badeq ndeqman nyendait, ndeqman bace, badeq. Ya pun lamun beketuan laun misal ndeqman jawab, leq pemite juluq lemaq kejawab. Lamun kuat dait naon kejawaban, ya jawab langsung insyaallah. Oke. Lebih kurangnya saya ucapkan mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.